2002 чылда Якутияда болуп эрткен Россия чемпионадының тулган тиилекчизи Ондар Айын-оол Александрович чедип келген-дир, байырдан чедирип каалыңар. Шаан чаңгыштың дөртүнчү шыырак мөгевистиң хүрежи эгелей берген. Олар кымнарыл дээрге, Тыва Республиканың Шаан мөгези Эрес Кара-Сал, Сүт-Хөл кожуун, ооң ынаанда Тыва Республиканың аныяк шыырак мөгези Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун. Хүрежип эгелей берген мөгелер: Тыва Республиканың Шаан мөгези, Наадымнарның ийи дакпыр тиилекчизи Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Андрей Монгуш, Өвүр кожуун. Ачыр-дачыр тутчуп турар мөгелери: Тыва Республиканың Шаан мөгези Эрес Кара-Сал, ооң ынаанда Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун. Бо мөгелер болза кайызы-даа тыва хүрештен аңгыда хостуг хүреште болгаш сумо хүреште Россияның база чыынды командазының кежигүннери. Бо хүрежип турар дөрт мөге болза кайызы-даа Тывавыстың адын төлээлеп, Россияның болза аңгы-аңгы тудумнарынга болза улуг-улуг маргылдааларга Тывавыстың адын болза камгалап, Тывавыстың адын алдаржыдып хүрежип чоруур ат-алдарлыг аныяк мөгелеривис-тир. Ынчангаштың бо хүрежип турар дөрт мөгелеривиске тыва хүрештиң хөй санныг аарыкчыларының мурнундан изиг байырдан чедирип, адыштан часкап каалыңар, чонум. Бодунуң онаан октааш шүүлген мөге Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Алексей Хомушку, Чөөн-Хемчик кожуун. Шаан чаңгыс шаңналдарын алыры-биле хоочун мөгелерни бээр судья столунче чоокшулап чедип бээриңерни чалап дыңнадып тур бис. Шаңналдар болза мында тускай хүндүлел, бижиктер, медальдар база. Бир дугаар черниң база шаңналы 15 муң акша, ийи дугаар черниң шаңналы 10 муң акша база үш, дөрт дугаар шаңналдыг черже кирген хоочун мөгелеривисти болза 5-5 муң акшалар-биле шаңнап турар. Бодунуң онаан Тыва Республиканың Шаан мөгези Эрес Кара-Сал, Сүт-Хөл кожуун, октаан. 51-ден 55 харлыг чедир назылыг мөгелер. Шүүлген мөге Калзан Херел, Улуг-Хем кожуун. 51-ден 55 хар чедир назылыг мөгелерни шаңнаары-биле бо болуп турар маргылдааның кол судьязы, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Намажар Айслав Николаевичини чалап тур бис. Шүүлген мөге Калзан Херел, Улуг-Хем кожуун, Хайыракан сумузу. Ийи черге сылыктыг болган мөге Бии-Хем кожууннуң мөгези Номчат Шолбан. Үшкү, дөрткү шаңналдыг черлерни алган мөгелер: Ондар Амил, Сүт-Хөл кожуун, Ооржак Виктор, Чөөн-Хемчик кожуун, силерни шаңнап тур. Шаңналдар соонда төөгүлүг чурук тырттырыышкыны болур. Хоочун мөгелеривисти чалап тур. Төөгүлүг чурук тырттырыышкыны болур. Шаңналдар соонда ынчангаш хоочун мөгелеривис, силерни болза шаңналдар алыры-биле оон тарап чорбазыңарны болза чалап дыңнадып тур бис. Төөгүлүг чурук тырттырыышкынга туттуруп алыры-биле. Ачыр-дачыр тутчуп турар мөгелер: Тыва Республиканың Шаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун, ооң ынаанда Тыва Республиканың Начын мөгези Андрей Монгуш, Өвүр кожуун. Шаңналдар соонда шупту хоочун мөгелер-биле бөгүн болза Чырткылыг адында болза эрттирип турар Чоол Владимир Сумакиновичиниң дөргүл төрели, мында болза спонсорлар силерни болза төөгүлүг чурукка тырттырып алыры-биле силерни болза чалап турар чүве. Дараазында 56-дан 60 хар чедир назылыг мөгелерни болза шаңнаары-биле шүүлген мөге Хомушку Алексей Сүмбеевич, Чөөн-Хемчик кожуун, Тыва Республиканың арзылаң мөгези. Шаңналдарны тыпсыры-биле делегей чергелиг спорт мастери, Россияның хостуг хүрешке чемпиону Ондар Аян-оол Александрович. Үжүүрлешкен мөге Улуг-Хем кожууннуң мөгези Биче-оол Андрей. Биче-оол Владимир Степановичиниң каатырай дуңмазы. Үшкү, дөрткү шаңналын чедип алган мөгелери. Чазын Василий, Тес-Хем кожуун, Тыва Республиканың Начын мөгези база Моргун Михаил, Улуг-Хем кожуун. Бодунуң онаан Тыва Республиканың Чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек октаан. Көрбес силер бе, Тыва Республиканың ийи Чаан мөгези бир-ийи дугаар черже девинип турду. Адыштан часкаар чонум, мөгелеривиске чедиишкиннерден. Тыва Республиканың Чаан мөгези Эрес Кара-Сал, Сүт-Хөл кожуун, база Тыва Республиканың Чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Бөгүн болуп эртип турар хүреживис болза, май 1-де күш-ажылдың болгаш частың чараш байырлалы база бистиң аравыста чок спорттуң хоочуну, Тыва Республиканың күш-культураның болгаш спорттуң алдарлыг ажылдакчызы чораан, тыва хүреживистиң болза эң-не солун болза комментатору чораан Биче-оол Владимир Сморкиновичиниң болза часкалгазынга тураскааткан база 70 харлаан болза, ханга тураскааткан улуг хүреште болза бир-ийи дээш артып калган ийи мөгелер, Тыва Республиканың Чаан мөгелери Кара-Сал Эрес, Сүт-Хөл кожуун, база Тыва Республиканың Чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуун. Болза, кандыг-ла сес хонук артып каан чүве-дир, ынчангаштың болза бистиң тыва мөгелерге май 9 хүрежинде болза база кончуг чараш хүрежин көргүзер, аңдан эгелээш болза спортчу белеткелин черле салбазын, май 9-та болза, Тиилелгениң улуг хүнүнде болза, бо стадионга кончуг чараш хүрежин көргүзүп, бир бүгүдени болза, тыва хүрештиң хүндүлүг хөй санныг аарыкчыларын, силерни болза май 9-та шупту кээриңерни болза чалап дыңнап турар бис. Май 25-тиң 26 хүнүнде Кызыл хоорайывыска болза Азияның төвү шаңналы дээш хостуг хүреш болза болуп эртер. Ооң соонда болза найыралдың начынын дээш болза тыва хүреживис болур. Ону болза силерге чалап дыңнадып тур бис. Май айда болур улуг хүрештеривис, ооң соонда болза ам дем силерге болза чалап дыңнадып тур бис. Сүт-Хөлге база улуг хүреш болур база, аныяктар аразынга, 18 хар чедир назылыг мөгелер аразынга Бай-Тайга база улуг хүреш болур, силерге база чалап дыңнадып тур бис. Май айның 6-да Сүт-Хөл кожуунга, Суг-Аксы сумузунга Тываның арзылаң мөгези чораан, Наадымнарның алды дакпыр тиилекчизи Сарыглар Семис-оол Борбакырең оглунуң тураскаан Чуртталчы ажыдыышкынга тураскааткан республика чергелиг тыва хүрештиң кожуунга улуг маргылдаазы болур, силерге база катап чарлап дыңнадып тур бис. База ол ышкаш май 7-де Бай-Тайга кожууннуң Кызыл-Эш сумузунга Күжүгет Александрның чуртталгазынга тураскааткан 18 хар чедир назылыг элээди оолдарның хүрежи болурун база катап чарлап дыңнадып тур бис. Шыяан чаңгыс үени четкен бараалгааш, ийи мөгени база дөрт хончуза кээп өстүрген. Мөге салыкчылары бичии шимчеп каап турар болду экен. Турган черинден бичии ыраадыр кылаштап, бичии шимчеп каап турар. Аалчылар ам көвүдүп, ол бир талазындан көзүлбейн барып болур аан. Бир ам карак чүве чарыында арга кылдыр мөгелер шей бо. Көрген болгай бис ам, 2014 чылдың-даа наадымында бо ийи мөгевис артып кааш хүрежип турган, кончуг эки чон сактыр, ынчангаш ам кончуг чараш хүрежинден келе кончуг кичээнгейлиг көөр ийин. Мөгелер ам боттары билир ийин. Хүрежин ам анаа шуут бот-боттарының анаа карактарының көрүлгези-биле билир апарган мөгелер ийин бо. Кайы мөге кандыг арга кылыр деп турар, кайы мөге канчаар базар деп турар, шуптузун билир мөгелер ийин бо. Так каш катап хүрежип каапкан, так каш катап удур дедир октажып каапкан мөгелер чоп. Ынчангаштың ам аай-кончуг октажып шыдавайн баргаш, дедир кончуг, бир эвес ам дедир кончуг октажып шыдавас болза, кончуун көрбес силер бе, кайы хире чараш-тыр мөгелеривистиң хүрежи. Аарыкчылар анаа турган сандайларындан аңдарлып бадай берген чаастырлар шей. Бо хүнде болза ам тыва хүреживистиң эң-не чараш, хүрештиң эң-не чараш каастакчылары, тыва хүреживистиң болза ийи чаан мөгези тутчуп турарын көрүңер даан, кайы хире чараш-тыр чүвел. Чаа, үениң четкени-биле ам аай-дедир кончуг октажып шыдавайн барган барымдаалааш, ийи мөгени болза тудушче киирер ийин. Кажыкты болза Тыва Республиканың чаан мөгези Эрес Кара-Сал тыртар болду. Кайы мөге эптиг тудужун тудуп аарын ам кажыктан хамааржыр ийин. Кара-Сал Эрес наадымнарда үш удаа шүүлген, үш удаа чүүлдешкен. Түлүш Сайын-Белек наадымнарда ийи удаа шүглген, бир удаа чүүлдешкен болду. Кажыкты кайы мөге тудар эвес, көрүңер. Түлүш Сайын-Белек тудар болган. Бодунуң эптиг тудужун Түлүш Сайын-Белек, Тыва Республиканың чаан мөгези, Тес-Хем кожуун, тудар. Ырак-чооктан келген хөй санныг тыва хүреживистиң аартылары, ам хүреживис болза адакталып турар. Стадионнуң болза эжиктери доо-даа ажык. Үнер иртте черле кончуг бот-боттарывыска камныг хоочуннарывысты болгаш бичии чаш ажы-төлүвүстү черле мурнунче четтирип, оожум-таваар болза тарап чаңнанганын силерни бүгүдеге болза судья коллегиязы болгаш оргкомитеттиң мурнундан дилеп тур бис. Чараш шаңналдарны болза черле төндүр көөр болза эки дийин. Ам болза шаңналдар эгелээр, бо ийи мөге окташкан соонда үш-дөрт дугаар шаңналдыг черже кирген мөгелерни база шүүлген болгаш үжүүрлешкен мөгелерниң шаңналдары эгелээр. Чараш чаңчылдыг шаңналдарны черле төндүр көөр. Чаа, Мурнуу Молаан 111 октааш, бо хүнде шүүлген-дир. Тыва Республиканың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек шүүлген. Үжүүрлешкен мөге Тыва Республиканың чаан мөгези Эрес Кара-Сал. Чаа, чаа, шаңналдарны алыры-биле үш-дөрт дугаар черлерни болгаш шүүлген, үжүүрлешкен мөгелерни болза шаңнаары-биле Тыва Республиканың Дээди Хуралының парламентиниң даргазы Даваа Кан-оол Тимуровични база бо болуп турар маргылдааның кол судьязы, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Навадар Владислав Николаевични база Биче-оол Владимир Сумакиновичиниң оглу Биче-оол Буян Владимировичи, Тыва Республиканың спорт болгаш аныяктар яамызының оралакчы сайыды, силерни болза шаңнал тыпсыры-биле чалап тур бис. Дөрт мөге, үжүүрлешкен, шүүлген база үшкү, дөрткү шаңналдыг черге кирген мөгелер, силерни шаңнал алыры-биле бээр чалап тур бис. База шаңнал.